Nam mô Tát Ni Nam mô Tát Sa Phật Kệ Vệ Tao Arahat Tao Samma Sam Buddhasa Nam mô Tát Sa Phật Kệ Vệ Tao Arahat Tao Samma Sam Buddhasa Nam mô Tát Sa Phật Kệ Vệ Tao Arahat Tao Samma Sam Buddhasa ນະມະທໍອະຣັດຕະນະຕຍະສະຂ້ອຍປະກະລະນາສົມນະມະສະການຈຸມພູປະຊຸມໃບໃນພະໄຕຣອດຄືພະພຸດທະຣັດຕະນະ 1 ພະທໍມະຣັດຕະນະ 1 ພະສັງຄະຣັດຕະນະ 1 ໂດຍສິດໃດກໍລົບຈະແຖລາດອກປົງຄູບັມພັດໃນក្នុងໂລກສົມນະມະສະການຈຸມພູ ព្រះគ្រូចារិកាវត្តអង្គឧត្តមមានជ័យព្រះនាមសត្តធម្មបិណ្ឌសរិមព្រះលេខាធិការព្រះអនុគុណស្រុកកងវិស័យនិងជាព្រះចារិកាវត្តឧត្តមមានជ័យព្រមទាំងជានាយកនៃបុរកៈបឋមសិក្សា វត្តឧត្តមមានជ័យដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងអំពីខ្ញុំព្រះករុណារោគាចេវន្តរាយាចអបណ្ណាចេឧបតវីពុទ្ធហេតិអនុភាវេណៈដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបត់នមស្ការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះ កសោមកាពីបញ្ជាបងនៅឧបទ្រពឧបវន្តរៃទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានក្នុងសណ្ដានទឹកប្រតិប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់អស់លោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចង្រៃឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសំបវាជិះចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅ ឯតោបរង្គមយ៉ាងធម្មទេសនាំទេសសម្មៈទីតីអំពីការប្ររព្ធធ្វើបទនមស្ការដល់សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាអត្តមភាពទាំងពីរព្រះអង្គនិងអរិទ្ធនីនៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រគេនចែកជូន ចំពោះប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផល្លានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនវេលារាត្រីនេះជារាត្រីយប់ថ្ងៃសៅរ៍បុណ្យរយខែអាសត់ឆ្នាំរោងចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនៅថ្ងៃទី3ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2012 កម្មវិធីបុណ្យនេះប្រពន្ធនៅនឹងកេហដ្ឋានអ្នកស្រីននសុផលស្ថិតនៅក្នុងភូមិកាន់កាន់តំរាឃុំជុងរុកស្រុកកងពិសីខេត្តកំពង់ស្ពឺចាស់ទៀនប្រធានផ្ដាំបុណ្យគឺមានបបាសិកាភីសោតត្រូវជាម្ដាយអ្នកស្រីសំសុខាត្រូវជាភរិយា អ្នកស្រីម៉ាក់ផាននិងស្វាមីត្រូវជាបងអ្នកស្រីននសុផានិងស្វាមីត្រូវជាកូនអ្នកស្រីននសុផលនិងស្វាមីលោកននវាសនាអ្នកស្រីននស្រីទីនិងស្វាមីកញ្ញាននសុមណែតព្រះតេជគុណប៊ិនសេរីម លោកសំរិមនិងភរិយាត្រូវជាប្អូនលោកចិនស៊ីធឿននិងភរិយាលោកសួងសុយនិងភរិយាអ្នកស្រីសំវណ្ណានិងភរិយាអឺនិងស្វាមីអ្នកស្រីសំវណ្ណៈនិងស្វាមីលោកសំហ៊ីមនិងស្វានិងភរិយាអ្នកស្រីសំវណ្ណីត្រូវជាប្អូនបានមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទផ្ដើមប្រពន្ធ ធ្វើពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប100ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់លោកអ្នកដែលមានគុណគឺមានលោកជ័យនុកដែលបានទទួលមរណភាពកាលពីថ្ងៃអាទិត្យទី29ខែកក្កដាឆ្នាំ2012ត្រូវនៅថ្ងៃ11កើតខែអាសាឍឆ្នាំរោងចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2566
Asrai hết ni bong on opong mà đai nhiệt mật sai xa là hết tông o ban môn mật tị khni chỉ ai cả chăn đào một phơi bị thi bon cùng rộp mở đôi ngay ở tôi có sao chun chung phua đòn lộp chảy nóc đầy ban được tôi mở đàn hạp hiếp ca và liêm mở đôi ngay khăn ông có điệt đầy ni cha tiên và thiên và đào một bon cư miên lộ mà cha bên sở đêm ban ở đây tình niên thì môn khăn ông còn nát mạp hiếp đầm bay xong đây thoa tê xa na bà kênh bà công cha chun nhiệt nhôm sẽ đạp chiếc thăm một tiên còn tha sau này ra tham mong cùng phơi chiến à lần này mong cùng bay hay nét nhẹ nhõm từ đào chọp sầm đai thò nơi nông pin nó cứ pì kề nơi khang tua tụng buông muối nơi khang tầm miền chay muối hay nơi nông pin dướng tua chọp mong cùng muối mong trăm ấy có bạc nghi ruồi đấy nhưng vì chừng yên pì công lan mà bạc nâng tùm riêng bạc tiền thế trẻ tươn lươn la con lươn la ở phì lốt và sọ nâng chả đàn nè đằng đàn nạc lại đây tìm lươn la lươn la ngày lấy lươn này nhóm và lươn men tết nguyên bàn và tê tê nè lươn là mong và mau cầm bay chiêng hai nhôm na và nhấp chơi từ tia chó chầm mà tê snap nhau tam cào nhấp thế à bà và nhấp chơi cho anh tê nhôm nát bàn khơi mục ni hai chơi cho à lấy thọ tê snap thằng ngày nấy cứ pi bỏng hay mùi bỏng cứ ắt mà phết mùi bỏng lộn cha bên sở rìm bờ cha đi cá vọt ở đồng miền chay hay mình đại tê chỉ môi khnhi tiệt lấy dây sro sro tre khnhi thà mà hà thầy nét nhận nhom nét trong xua và tây lộn cha mớ ta prom thưa nụ thai chẳng na chẳng ná đồng ca sầm đai thô prua nhom chẳng ná tự tai ban sầm đai thô mà thay pi thay tế tăng pi ở biệt máu ban sầm đai thô chia ra tê chấn tục pê về lý sầm đạm lộn cha lực lang thô chia ra chiên nhom chẳng ná nhom chẳng ná mình đăng thao và xa và man riêng khuôn phần tai dường cho cha khnhi tới tham hà thái nụ thai chẳng cho chấn sầm mà chia sai chẳng buông lộn cha kêu cha để cá vọt đồng miền chay nhom chẳng ná chia bề mà hà thái miền tôi là tí nè su chẳng nay lộn cha kêu cha để cá chịu bệ hạ nụ thái miền tuôn là tí chỉ nè chay miền bờ tây giằng na giằng nát sông mình tranh về trái bờ kem bờ cồn chát chun nhện nhôm bàn đập phong sông nổi mồn bờ tháp prom prom đầy nát ai đồ kề bàn sông mà đặt tiền nổi mồn sông nè nằm mồ tận đi lấy về đi nè mô ta sa hạ kê tao ra hạ tao sa ma sam pô tê hạ sa nè mô ta sa hạ kê tao ra hạ tao sa ma sam pô tê hạ sa nè mô ta sa hạ kê tao ra hạ tao sa ma sam pô tê hạ sa đi lên tầng cầu hoàn tê bò bật bè mà hạ thê đô miên ở dục Ratanatiyasa, Yom Prakarana, Som Ot Lamon Kai, Vicha Chet, Namasaka, Champu, Prashum Bay, Nay Pratray Rot, Mian Potaratana, Tamaratana, Sangaratana, Dai, Sekday Gorop, Nang Dai, Sekday Chatla, Sankai, Bab Clay, Tapane, Som Namasaka, Champu, Prahmani Palau, Jun Kakada. Chia prekru ote sa cha bằng riêng a cha tu tiang prote khăn nông gro suông thoa mạc ca nâng sạc sạ nạ sạ mạng nạ ni sạch nây bố tì kạ sạc kòl vi chia lai prea say hạ nô riêng nâng sạc kòl vi chia rì kạ nâng nây sạc kòl vi chia lai biel prai nâng chia chia prote sạp sai prea thoa khăn ông nịt tì áp rôm chí vật tam cân lông bà bốt ở sạch nà tam vật xúc nâng tù rụt tốt khăn ông nâng krau bà tê
đời sạch đầy cổ rộp năng đời sạch đầy cổ rộp năng đời nơi chỉ tìm phật nơi bần to bần to ông pi prea ông ban miên prea sang đầy ca chia prea mô ha thê hai cổ ban chót rồi cổ ban tăng khăn đực cạ niêm bạc kênh khí nhóm bạc cạ na thơm áp hiếp chia prea hà nốc thê chỉ nẹ bọ sài nơi khu nông pa nhả hai cam nê bạc thí ni nhóm bạc cạn na tham áp hiệp đôi chìa miên ca mà nó ớt chất nó không nông bổ tê tất chất một tích đài tân là thơ mạch thì con một cha có đôi chìa nhiệt nhôm bột bò đi sát tham án ý thơ mà sao luôn anh bọc luôn anh ấy luôn anh mà cha ca luôn anh đôi chìa mà ni ba lao và ông lục ban miên và sang đi ca mình chẳng mà cha đam bọn nóng phong nè xin anh và thơ mà tiên thò thì xin anh phong chẳng nhóm gần na môn đẳng chlai vì sai chân nia bậc kên xong bậc ca hèn tích cho nhiều nhiệt nay có đôi chia bậc kên chấm pua bia mà đi pa lao bậc ông trụt triệt thả đai nhôm quạt tại ban tổ tuôn mà đẳng nạp hiệp chế nọc cứ quạt miên bậc tây tất chất tăng tại bị quạt miên bậc chôn rô nâu tại tại ban sắp đắp bậc thoa tê sna tam bậc chúc tam để ban sủng đai mò đai prahmani pa lao khơi tha bờ ông khơi là quạt miên ca sờ lanh châu chất đạp bờ thò chia bị xe cổ miên sự thiê chia thà bàn tay đai miên ảo ca mà chia tận na bọc quạt nâng cứ trang bị môn chấm pua bờ con mà cha làm bay nâng sủng đai bờ thò mà tiến thò tis na nục nông pê khả năng là mùi tâm tế đời chi ạ của sao có ban tổ tuôn mô rộng nạp hiệp tử hai chia bằng to mô con cháu bó sây tầng ơ có ban riêng chom vị thi bôn bâu chia sắp rồi hô tăng vị bâu chia sắp một tôn lưng đồng bì thang ngay rồi hốt một tôn lưng bìm đi đôi chân này nhiệt nhôm bột bò đi sát tình lai tầng ơ nia chỉ con cháu bột tra bột trây nhiệt mất tầng ơ lô miên ca sài ở lo hả lai chỉ ti bằng hốt hai còn nấp hơi bịa sầm đầy để quạt ban miên sự thiê chia thà có đôi chia ban pol bịa bệnh prap tơ phe để chia con trai pro say đôi chân này tôi bay chia pro ông miên phe là cạnh tràn nhang na có pro ông ban mò sầm đầy pro thọ tis na chẳng tăng niệm nhom pro cả na tham áp hiệp nằm nang chấm nô chuông mộc ao sầm mây tiên pro thiên bon sông thay nhom no o pro côn chấm pua pro côn là cha phần ông ban chliet pe vle đã miên đầm lai đầm bay nâng sầm đai bậc thom bậc tiên thọ tê sna chẳng nhom ngân na tham a còn đang mình chia thả còn nâng ban miên bẩm nong chê tần na thả niệm môn lô bậc con bậc cha đầm bay nâng sầm đai thom bậc tiên thọ tê sna chỉ mũi nhom ngân na tham a phê hay lâu nay nhom nhiệt a tham a cô chia bậc cha bẩn chẳng là lâu sầm đai thom bậc tiên thọ tê sna thọ tiệt bởi chân kết tha mình chỉ ca chôm khóc ở tê nhôm nhiệt là chân của sông khăn tay ở phây tô của miên ca ngay ngon là mấy cầu lúc nè dùng đánh thoa tê sna phong chắc đam tiên phong đi con là chân mình chạy chùm riêng nhiên nhôm chân của nó mình chân cầm ai khát bê nhôm rô thạ bê vừa lia có can được chơi đâu hơi nhâm gần là sông tu nơi vô đề ca sông đề ca chùm pua Brahmani pa lao và ông chia Brahmahathay thật như một cái na năng sọc chất đọc sài sọc chất chlai thôi chia nụ thầy hai bất là thá đã nè khăn là cạn niêm và kên chúm pua Brahmahan tách đây bà sân chỉ như một cái na thơm á sân đai anh tư chôn chỉ miên ca lưu lúc hoặc hát bát bát đai bà ca na nị môi của xóm ai bà con bà cha và ông chui bằng bênh bằng thai bằng xóm bà mà hà thế tiền triêm ta sẽ về trần năng hàng sật hoài nhóm của na bàn sẽ đạp nâu biệt bệnh vì cha rộng bò bà con bà cha bà đồn tự tu khuôn chỉ bà hà nụ thai hai thơ mà sau khuôn ai chuẩn mà sao khuôn ấy hộp mà sao khuôn ấy mình to ấy tê dương thôi khuôn dương hộp khuôn dương dương đăng đặt ngay ngay nha mẹ đấy nhẹ nhõm nè sầm khăn ở đường nhôm nè thôi ở tham màu chán khai tàu ở ngay nâng nè nhõm tai bờ sân để dương thôi khuôn ấy chán khuôn ấy cứ ngay nha chưa đến chân đấy đội nhôm đăng khuôn ấy thọt bạc một tô nhôm
về si pre nhà mình về si sang nhà mình mua lang về lạ rồi ôn về rồi ạ rồi ôn chẳng nay chẳng ná dường đằng nè bà khang về loan say dường đằng chợ đôi ở tham đại school một tô nhóm lang tới chi bao tử dường đằng trở về con to về tao ở mình về khôi in chẳng tử tái và con cha pre hà nội thái lục về trẻ thà lớp thơ mà sao khuôn ấy choan mà sao khuôn ấy nhà lớp chăn mà sao khuôn ấy xua tê ai tê xua đập pi mà sao nâng ba này này nhôm đấy nhôm này nhôm đấy là ngay chân mình chỉ phải nhà hai ai tê toa để dương xạ cho môi kia bản đằng từ bốn lái đè squal kia chụp tầm ở đó squal bạt rồi hả lấy tu rồi sạp từ vinh từ máu sản động tê nhai kia dục dục lục cùng đời nét mà cùng đời nó tới ọp sọc ấy cho đồ khỉa tử nét nhận nhau nét bịa lội cha chân cán có thành chê có thả tực xoay tực cho đóm xóm bàn chỉ chi cọp xoay chan tí linh tử tuốc nhiều tộc trầy xoay trầy hám xóm bàn chìa và học thô nâu nâu múc xóm cọc đò nè à lâu thô nâu múc á dương xóm cọc đò na tiết về dương xóm đạp mẹ nét nhận nhau men tham thay nhôm sầm cọc tế ở cha chân can còn nẹt thà tế sầm cọc mà sầm món này nhôm chân này chân là cha chân can còn thà tế còn mục của nhau đại lộ ba lao ở xó mà thà tạm quả tế trong ban đây thà pê đại đoan về lia cua nằng thưa bon ai thưa từ ban trần từ này nhôm nè dương mình nghĩ ban đăng thà pê na để dương ai cũng nói pê nè nhôm từ thưa bon pê nè nhôm ban thưa bon pê nè chạm nhôm ro si miên ấy ắt đấy đăng tê toa té dương trăng này hời đối lục chi nóc đài và cùng cha ban lược lang hàng đàng chọn sắp lục tê ban ngày na môi ban thưa bon môn lục năng một tê à lớn mơ ban thưa bon lục một tê mèn vấn đề quạt đặt bàn sắp tê mẹ nói nhận nhầm công nực man thở ôi thu co thở áo bồ nái bò ngái cồ nái máu mà đạp lột tê lột nắng nát để cồ nái lọp đạp đại bỏ ngái lọp đạp lột màu hay có quát đạp bật bàn đây hay ở thma tê sna du hái mà đại chế tê hiệu khmau đạp bàn tê nhầm tê bàn tê nẹ đầu ruột đạp tê rương khmau nâng thật cua tê thôi ở đạp bàn tê sầm khăn để đầu ruột tê chia bạc bàn mọt dây bàn, phânêch mơ khỉa khởi à nâng bàn sẽ đạp bàn à lâu ni cùng ai khát bê vỉ lìa dũ lực lăng nó sùm nua và kến và khôn chắc bê hà nụ thái tay một đòn bọn ni cứ bọn cùng rục khuôn mở rồi tháng ngày thớ chôn chung phô lục chi nóc để bàn sẽ đạp tử cua ở trong đây bộ cô sẽ đạp tử miền chả đàn bạp chả đàn sẵn than chả đàn giang sừng công pe bay chợ ban miền chôn chiết khmer miền chôn chiết trần phía trán khmer hay trần miền bắc và thô lì khnì khơi chôn chiết trần pe cái sạp tớ cái đại chư lục khoai phong ấy phong cái sai nừng phno phong ấy phong tớ xua tớ thật thứ ao miền đa vậy đa kế để sạp tớ hay xua thả bàn tế quạt thả bàn hay cái đọt tia nhôm đại khơi cái đọt tia đấy vì la sạt sạt đấy nhôm đọt tịch tử vong đó cái đọt tơ xua ra hai đây bàn đọt ở tư đòn nẹt sập ở quát bàn tia nấu bàn mà sơn để chẹt nở kịp tia cái này miên mà sơn để chẹt miên lan miên xây xây na sạt đấy nhận nhau chọn từ nở đấy chọn đấy hả đó phần còn a tấu chọn đang chọn sơn tấu đi xua chọn đấy chọn à vì la cả đa cái đốt ôi màu nó tròn để ô vậy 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 dập thì dập dạng ní đó nâng ai khơi cái đốt chẳng tay khmai chứ ạch khơi đốt tế ở lỡ riêng to tạm chân tờ riêng to tạm chân à anh chân tích tích tế chân mèn tên của miền này khá ọt chân kia đấy khơi cái sáng sáng kia đó ở cặt bàn chân xong kia tờ chân có tam kia tờ khơi cái thơ hô hay chân màu cho xuống thả nẹ sạp tư nâng thơ chân và bàn đòn mèn đứ ta ở phục quốc chia mà cha phỏ ông xong đây đôi mà đây chung phô nẹ sạp tư nâng chung phô để cua nó thơ ấy khá tư ai thơ là biết mạch tư để sống rách đó nẹ sạp nô
nâng tục và kênh là nụ thái lộ phải trẻ mà ngày ní cứ xong xua lộm cha nẹ thơ mà sao nẹ cân mà sao nẹ hộp mà sao với nè nhóm nè nâng ngay xong mà đặt nên thì môn tam và tây dàng na dàng ná xong phần dô phong xóm ạ nụ mô tần đi xa thụ ở lưu tế nhóm ở lộn bên cổng lăng đi xóm ạ nụ mô tần đi nó ổ kêu khoa đi mới sa thuộc sa thuộc sa thuộc mà sa thuộc ông ấy chẳng nhôm bàn khơi bàn lư bàn sđạp mà pre maha thê đó miền này vô ca đẻ tham am toàn đằng chết riêng nhỏ phần nào lâu đằng chết lên nhỏ nhỏ nà xong nhôm ran po nhiệt nhôm phật bò sát thả con cha ông lục nè niệm bảy nhát và ông một ní bà lão phần là nhôm để ban đáp tham một ní bà lão phần là tham mình mòn ban chay nó xong cắt ba vùng cái chợ thì chợ thá nhôm để quạt lọp ban đáp ta một chút để quạt ban đằng tới quạt tha một ní bà lão phần là quạt ban đáp quạt tha lục lão bảo ăn tham anh đang miên đây tham mày nè hay nhôm lại quạt tha lao bao lại bao nè à lại khoan là chết nhiệt nhôm khi nhôm gần na mà hiệp chậm môn đường chay sầm nua chậm pua pre mà ha thê đỏ miên này vô đại và ông miên nè vật tầm miên được nông học cao đi nè mình đi pa lao chia phì sa bờ lấy nhôm nè mình đi pa lao ní cứ chia phì sa bờ lấy hay nhôm pro sấy thọp tổ sắc xá đăng tham mà ni pa lao prai thà lao pao à nè chẳng nhôm đại thọp ban sắc xá đến sốt đăng tân là nhôm đại ắt toàn ban sắc xá đến sốt với tư chỉ an khó chẳng tư chỉ nhiệt nhôm khác quạt ban đặt vật su đặt tam đại con cha và ông lục ban sầm đánh nè có đăng tha mà ni pa lao chuôn cả cả đa chẳng tử nè hay cột cột cắt nơi prai tham mà đi pa lao những mấy chân tư thì đòi nhôm nhiệt để cột ban đấm xe cho cột tha chôn ca tức là bay tam và thoa tisna và sụp chân tư chôn ca là bay đấy bay thằng tha an mình đách vì tư gì luôn ấy ở một đặt tư chỉ lao pao rồi chẳng nè vì che nhôm gần na sôm ca nhạt khăn tay ở phay tô chẳng pua pre mà ha thê đòi miền này dùng phong đai nhôm cá na thọ ban đáp ẩm pi nhiệt nhôm để quạt chế thành một xua má hết nhôm cá na nó còn đang thay chẳng mạch đá thay cho để cơn lục mà đi pa lao này nè lừa ta một chút cao chẳng tham ma tha lục nơi vật tôm lục sai ta một chút nhôm mà đáp thì mấy để cho đời ắt miên một đại đã lao pao hình chẳng dễ à lời này xong chấm riệp nhiệt nhôm chế một ní pa lao pi sa bỏ lấy cắt chân chỉ pi bật nhôm mình đi prai than để prai mà pa lao prai than để xả chẳng mình đi pa lao prai than để xa nữ prai nha chẳng nói nhôm nhôm sẽ đạp bàn đấy phần năng nhôm vậy là tham ma liên tam lô cái này là nên chẳng mình đi nâng prai than để prai hay đó là pa lao prai than để xả hay đó là dương bầu bờ lây từng pi bát tới ban từ chia mình đi pa lao prai tha nẹ để xa nỡ prai nha chẳng đôi nhiên nhôm ban đăng hai tha mà đi pa lao và ông viên ca chliêu chliêu nếu con ông ca sầm đai và thom và tiên thoa tê sna và lôm tờ liê pư sda na nà tăng tỷ tiện tê sầm đai và sang đại ca lực đại nà cứ xong rồi một pây và xa cua để nhiên nhôm trụ chết sđạm lâu nít nhâm prakana tham a phép xong bị sa chỉ liê và kên chấm pua pre mà ha thê đó miền này vô và con cha cái đôi chia nhiệt nhôm put bò để sát sầm mây tiên và thiên bon nhiều cái để vô tiếng lo triệt thả nhôm để cạn ná tham à phep thloát sầm đanh và tho mà tiên tho tì sná nâu khnông ao cá ni rứa còn nâu khnông để dạ ca thì bon còn lo máu nhiệt nhôm put thở bò để sát thloát bản sát chẳng nhôm cạn ná tham à chăm túc ao cá nằm bay ơi nè bà con cha và ông lục ban sầm đai nhà ban tử sa hay là tham á bị đam lái tiêm khuôn phơi chia mà hà thế pro mà hà thế ban đã xua đến tịnh tịnh tịnh
Phần à, mình đang đòi là xuân nôm tứ con chá và ông lúc sang phục nuôi môn. Hay cô nè thần non đã xa thông chiên được thiệt. Hay xong lúc riêng khám mau nhé, thầm ăn tiết thầm ăn so những tích nè, như vậy thầm ăn nè. Nè, ấy, à thầm ăn đi xa cơm tích, những chanh tăng nè là phần năng ấy nè, nhớ. Nè, phần à thầm ăn tôi bay chìa, bay khám mau những ná bàn thầm mình dùng nè. Nè, như vậy thầm ăn trăng. Phần à nhìn nhôm bột bò sát tình lai, chê à thầm ăn mình nâng lộp bàn xua. Lớp ổng bí vập và thò, nè nhớ. Lớp ổng bí vập và thò, thả chiệt và bay ni tùm niêm tùm lọt. Khám ai chân, à thầm ai xâm đai anh bạn, khám ai dương môi chùm nốn, đối chí ọt chân sko là tạc sử nhiên. Rứa có ọt tạc sử nhán, chiết chí khám ai mình đắng. Mà khơi nghỉ thư đạ mòn kì. Đối chí mà hà và con cha, mà hà thê ba lương mình chăng. Khơi nghỉ sàn chân sàn kì. Mà chăng á, chăng và ăn lục lương mò mình, nhưng ngay đó là phê đạ mòn đạ tia khoai, nhưng nó xua là bàn ớt kì thạ bàn bò kì. Thế cho đó lời dương đã can Phật sát sát kết mệnh nhóm nhiệt. Chế nhóm đây khi nhóm bà kà nà thma thlo bàn sát sàn tạch tuổi ẩm phí Phật thở vay chẳng nặng. Trong lúc bàn xâm đánh ẩm phí rương đi hẹt phàl. Thầm ác cứ sát tầm yên hẹt phàl. Hay nè con cha và ông nè mà nê ba lao và ông lúc bàn xâm đánh mà mình thả ai khi nhóm gần nà thma xua thma thá. À lâu kết phơ mách đầm bay nâng phơ bôn tờ tam phở bê ni Phật sát sát bán phơ được chẳng na tam thoa bạc mách. Hay sao mình chạy hay vệ nhé phân ả thơ má tờ tờ vệ nhé đôi chân ọ màu phân ả thơ má con là tọp xa non xa thiê chẳng phua. Xâm nua phê mà ha thê tê cháy cơ ai vợ ông chùi một bình phút chân ai vợ ông xâm nay nhạc bàn tràn. Còn là chẳng rương để tha bộ côn để ban lia chạy lục tư căn phá lục đôi chia. Vì nhiên là khăn và bao nhôm trên nó chỉ đau chẳng. Nà cứ mình men miên sử mai như thế nhôm nhiệt. Cứ sử mai và bộ trực ca chìa mà chắc vì miên hai mô ta hơi. Vì rương bánh là há con cháu bảo sấy sẽ lánh miệt đa bị đá. Miệt đa bị đá sẽ lánh con cháu bảo sấy. Hay đó là sẽ lánh bê cho thơm à sau mình chạy vì rương bánh hà nâng tích. Nà vì rương nè bỏ ra mà nè nâng quạt nghiên con pro mà nè sở lanh con nó sở lanh bị cây nó nè nhôm sở lanh á hay tham ăn ban chăm chmốt đấy bạn ạ nó không có pi chắp miên chmốt bao kì hay sạp tạ sở lanh con chân tơ nhôm nhiệt sạp tạ sở lanh các con nó có bán đại cho sạp hay con nè môn đằng đại cho sạp nâng con nâng chi bộ cô đại miên chủng nữa chưa chẹt lư bộ Phật sát na. Thế đó là chưa lưu Phật sát sát chẳng tới con ảnh đức và nâng ấy nhộn. Đách cho tới sạp. Thế đó sạp tới tôi cáo chỉ tiêu và bột. Vì rương ba nhà hai để thá chất ở rộm bó câu nâng. Cứ chôm nâu của sao là cầm. Chẳng có ban được cáo chỉ tiêu và bột. À nâng tục mà lại sân dây vì rương ở bốc nâng. Sở lãnh câu ảnh bí tức đó là khuyên câu ảnh đách cho sạp tới. Cô nó khuyên thả mình đang chỉ thừa mà kết tập vì dôm sao bọc bàn. Hãy dùng sao bác pra năng mình liên mình sai phí dục bay ngay nhu nhiệt. Kết là bị dùng. Đó là phê dùng cho dùng lãng do cấu tự cập. Đó do cấu tự cập dây bị rương bái. Đôi bà mà hà thê và ăn lược lương mình chẳng. Do bài tha, do miên sở lo nôm chùm nay trái sạch bằng em chùm am chẳng tớ. Do tự đặt cả lấy chồng chương phân hồ năng tàu. Hãy dùng và tỏ tiệt. Mà chế thể dùng thân thế. Dây bị câu cao chỉ ti và bót là nó là phục phí. Bà thma anh mân mô phần hai một pháp nó người hai chứ bốc anh vô mà nó thma anh ngô bái. Mà chẳng có bị mất mô thơ chi mà nụt thoa mặt đà. Thấy tự bao giờ à smau nó vô mà ai cô ngô hợp xì vậy. Ai cô ngô hợp xì tới hay đó là bê là bốc bọc luôn nó khơi. Đó là khơi nó xua tư bỏ ra thì câu nó tha này anh chú để chia. Tự do à smau ai cô ngô hợp xì năng. Nà nhóm, đoàn chẳng có bộ rõ để chia câu nâng chỉ câu để cao chỉ tiêu và bọt đắng. Của Pháp tư và bọt nâng tha, tì nẹ đi mà nâng môi nà chút môi nà chia. Chẳng nói nhóm, nà bờ nè lô mà chá nâng cứ tha câu sạp vô bài ai câu để sạp tờ nâng. Hay đừng nè sạp nà ngư mổ xí, hay đọc nhóm vô sạp ngồi cô ngọp xí lô mà chá xù nhóm là chút tí. Chẳng có dây bị rương nâng nhóm nhiệt. Nè, đồng đăng nâng dây bí bà sàm bút bà ông lục đăng.
na bỏ ông lục đăng đại nhiên tha phục nồng con san ở nia khnien chăng bỏ ông lục đăng ruộng miền của bạn say chỉ môi sát có lục ni môn máu xua xua tha nè từng pi cầm phong kẻ chơi khnien về riêng ai chăng á na nhở na xua khnien tới có prap hẹt pha thấy nè ta mà nè đi giờ bài tập tới ai con quạt slap tới hay quạt thác nhom yo smile giờ ai cù ngọc si quạt thác nhom scoot chơi cho hay than chơi than cho này dây về riêng nắng prasama sampot sầm đánh tờ thoa tì sna sầm đánh tờ thoa tì sna pro nè lô chi ở phố năng thà bài tập nôm chấm này tray sai bằng em chấm áp tờ on này mình ai nâng ổ tư của sol pol bon đó nè để ban slap bắt bong chỉ vứt từ ti nè để ban slap bắt bong chỉ vứt từ nó cứ mình ai mốc từ tua ban ti miên để sau tiên phê vừa nít nâng cao từ pol tại phần nóc để từ vừa từ pol ban chăng atma à sôm chỉ mềm nhẹ nhom put thập đo để sát cái đôi chỉ tu nơi sang để ca prahmaha thê đó miên để du phong đá thì nâng co nè lúc ở phục năng anh có miền tật hệ môi dô lực hơi nó trông trâu chưa lửa lâu ca tra đăng rồi bác bèo đào miền bà phía có bán thì môn chặt chanh bị thi bọn đô chi nhôm và xa mây tiên và thiên bọn đôi ở thma đôi nhôm bọc xây năng thơ chẳng nà thơ tâu ở tư của sao phá bọn đăng chun tâu câu năng tâu bắt là câu năng ca chỉ ti và bọt hai tờ hai nhôm nà hay thưa ma sẽ bệnh năng tích thả cho đó là con cao chỉ ti và bớt thở hơi cái đó lúc ở phục để ban ở tư của sao phật bồn chẳng đó là gì anh ấy rương mũi của ngào đài phần là nâng tục ơi mà hà thầy xuống mà xua chứ bảo tha mình xuống của chọc mà phần là thưa ma khen tích thả bảo cao na con ban chỉ cao ti và bớt chân hơi của sao phật bồn để lúc ban nè thờ nó cứ căn là phung phung to thật tiết chiều bạn đi sai là bóc con nè về để riêng châu lên dịch đây slap kiếp sừng cọt tơ mình cho chúng tiện đau chỉ vòn là chất nó là nhiều nè nếu chia chấm nói đây của Phật Sát Na lục bát mình chạy cứu vùng hang từ tam ca sầm đanh và thoát thì sna hay vô từ tam đại ca là bóc đem mà ha thay đó miền này vô đòi chúng ra ơn quang xua tha à lấy bon đi rước là bon rồi dạ ca từ long mô cả đây cứ thả thôi à mấy tại ban ba rưỡi có đo tam là biết là bỏ bẹt mấy à tham à phía mình chẹt chẳng tham à nhưng gần na tham à có mình chẹt tích thả riêng đo là này cứ chẳng mình chẹt nhôm như từ phút bỏ để sẵn chơi vì riêng bộ cố slap bắt bong chỉ vật bộ cố slap bắt bong chỉ vật bờ sân chiến nơi miền chỉ vật thay thưa bon nhóm thưa bon tích đấy chưa ăn cái đấy hay à bê chút slap nâng bà sân chi à rõm dương chạp cả lại nà muối nâng nông của sol nâng ạc của sol bà sân nà chỉ dương chút slap tớ chạp ạc của sol slap tớ cao đạc của sol lại ní cứ chạp ba chân mong nhôm nhiệt mà anh thà chết là dẫn đánh vô là o sạp tít nà nà cứ à rõm dương bà ca nà phơ bôn chân cả đói tích cả đói ca nà à chút slap nâng vì chọp chúm tẹn nơ cục ạc của sol là cám cứ tớ thê ạc của sol là cám hơi nà, bắt đầu tha ác của sao là cán tiêu đai ẩm nát như ác tập hiệp đai ác tập hiệp mà tha dương thư ba và cam ban tách cái đó là dương chịt slap chân tới đó ban ác ác của sao lăng một biên rứa có ả rõm dương năng tự chuộc những bẹt chẳng mùi ả năng tích tự sao ăn tích năng sân hay phát tập hình năng mó tự sao ơi nơi của sao phát bôn dương vinh tự đại chẳng ai nhớ hay bà sân ai dương thư bôn tràn cái đây dương nà tích đây đó là bê dương chịt slap dương nó khơi bị bôn à năng dương slap tới cao chỉ cái lấy bòn sần đó là tập an một hiệp này bòn năng tới ba tập cao đầm bứ ba đường vinh à lấy tham à mình chạy đường đường tịch là nhớ đời mưu là hết nhưng tập cao na tham à ban sầm đai bẹp ní à tham à cho mình chạy về nước để ba là sao cả mà hà riêng để ba là sao cả mà hà riêng là nhớ chia về riêng chia mùi ăn sao đi sầm bắt đốc đâm hay môi chỉ vật bỏ vào ông cứ thơ tạm bư bọn này nhóm thơ tạm bư bọn môi cột hay đó là bê đại ba đã sao cả mà hà rê năng lục thơ tạm bọn ớt miên đai miên sạch đây bỏ mát im tích xa sạp tả thằng ngày mối dây bị vây bỏ quạt chết chả đó là quạt chết chả chân tới dây bị quạt nè à cai xam và tia quạt nó đòi lên như rồi bằng dây đôi dây ta dân thà tử vọt lên như rồi chẳng hết này nhóm để lo từ từ vọt căn bàn đỉnh kia căn chân tàu hãy sắp từ từ vọt cao chư chư tới JP ba đã sao cả mà hai đi nắng lâu
đôi thả giờ thi chơi thà không phải Phật Sa Sơn An đang rồi ở vây mà tiệp tâm của man chẳng có tra ẩm mát ai ẩm mát đang giờ trọp sẩm bát đang giờ tơ phật kinh đào bẹ phật chay cả Phật miên Phật chi mà cha hãy sao ta ẩm mát đang tu giờ trọp sẩm bát tây giới tiên đôi xa đào sẩm Phật ao sao bài chẳng ai nhớ bài tập anh chẳng tao giờ tơ chặt trái chấm nuốt bẹ bát là sao các mà hà ri đó là giờ tơ nhị pi ẩm mát à má sao ta vô tiền bao ba là sao cả mà đi tới sao ta ắt ban đôi đại quát miên chật bật kinh đào bẹp bật chay cái phốt miên và phốt chia bật thiên nhiều sao ta má nó phải chọn lấy chọn cá đây bẹ lấy bẹ cá tôi bạt bằng kha tròn nắng này hành chăng sao ta bạt bằng kha mình du mình chát tầm năng nắng cổ lứ đó là ba là sao cả mà đi thấy đó là ba là sao cả mà đi đăng tầm năng đang thấy tiền là tham anh vô tới bật kinh đâu luôn hay là sao ta biến đạch miên đau chân ăn chất sạp ta bẻ ba đã sao cả mà hà rít kết tập phần năng nhô mới tôi chất thần tích nâng cốt chờ môi ám mát sạp ta và ấn chỗ sao tí bằng cốt tàu sạp ta chỗ sao tí bằng cốt tàu thì lẽ tàu than mân lõ nhốn nè chìa bọc lý than mối bình chạy ở khơi thà rương ca bất nộp nông bột sạch nà hay rương bánh hà bộ cô là chết sạp thấy cho chụp cái anh này cho tôi đài rom đây của sao là cắm đôi chia và ba non này dạ bà sợ nít sắt tại miếng rương hai thò thằng ơi non này dạ bà sợ nhôm nhiệt đăng ấy ta một thò một thắc sầm này thả non này dạ bà sợ cứ chia một cô đây ôp bạch than ôp bạch thom và bút ở sát na khăng này hãy sắp ta anh bây giờ dây đôi sầm mai giờ là quý thằng đào pe cha tớ một lúc sầu thò nhóm đó là một lúc sầu thò chân tớ non này dạ bà sợ nắng trap sắp ta nè cầm bông sờ bay chết cho môi lục sột nâng ơi sờ bay chết đó là sờ bay chết chân tớ có bờ ấn chỗ sao tí bằng cột tàu đôi cái này hay đó là cả nã pê chỗ sao tí bằng cột tàu nâng sờ tay thì chắp than bờ đó mà sóc than xua ná nhổm mà nấy cứ nhâm bờ cả na tham mình chạy dùng khai bài khay phần đăng tế về riêng bánh hà để tha bộ côn bàn hay về riêng bè mà đi ba lao bờ ấn miên và sang để ca po cha xua chụp buộc nhom cả na tham à thà chớ đôi chia sập rồi bao nhiêu trên đồng chân hay sập bạt bằng tới anh ấy còn là chân mình chạy chết hà dương từ off nia chỉ con trai chỉ bọt tra bọt tray sửa mây tiên và thiên bon được off về sập à sập mình nấu nong tập chất rồi bao cốt mình đang chỉ quạt sập tới quạt chạm ở rom na mùi nhom mình đang chỉ quạt nâng chạp ở rong na môi để tha chia của sao đôi chia ác của sao đấy nhôm chẳng ban gì thôi bị thi bon đi hay sau mình chạm vào kia mình khai theo tha bị thi bon đi nè bộ cô lại ban slap bắt bon chỉ vật từ căn prạ lột nâng bà sân chỉ có tâu cao chỉ bê tạo bị sai đôi than thao tiếp chẳng tam của Phật Sa Sơn tam từ đây là bao nhiêu prái lúc ban sầm này mọc thả bộ cô lại slap theo nốt mọc được tua pa pa anh mô thì nia đại thọ bảy thì mỗi bà sân đã sắp tư cao chỉ than thao tiếp mà chỉ bê tạ bị say chỉ đam chân tới cứ thì hào thật bê tạ là mô thần nên nhạc bị xa bà lấy nó cứ bộ cô nắng mô thật tuôn hay nhộm đây là nạch bón đi hay thì mỗi tí bí cứ thật ta mà để dạ nhiệt mất con trao bà xây nè miên chỉ vật ở đâu nấu nặng thơ bón của xa tư nè để bàn sắp tư mô thật tuôn bí chỉ vật à bí của xa bón nè để miên nè cát một tênh bón của xa tẹ khả nà nó phải tiết lên chân tư hay tí bày nó kì hào thá tạ kì na xam bà tiếc bà co prom tạ đai bạc đi kì hạ cạ phong này cư miên bì sờ miên bà bì khâu xăng nà hay trang lại tha chú khoay ấy na chong nâu chong nát đâu dạ thma nhâm gần na bàn bọ sài dịp bọc lý than bà nè hay ca vệ nhẹ bà nắng xông quân cha nhận nhôm bột bò để sạt trụ treo thay bên ca khoác hạt cơ vợ ông chui một bên một thêm thì nó xôm ạ nó mô tần đi xôm ạ nó mô tần đi xà thụ con đà lộ chà trẻ hà nục thay bàn về chạy nông chân ạch này ca lực là nâng cư xong hẹp xong phòng hơi bà dương lực là không chống đợi xây cái đây ni quật bờ được sạt nhiệt nhôm thằng ọc nía có tê khá quạt một sâu tục chật khuôn quạt đài rùa tam vô bốt đầy cá bà ông xâm đầy hình chẳng tam sở phía vẹn toán quạt ọt bàn phơ hình chẳng tỷ
nên là liền cho chê như ấy đạm mà sẵn đất ấy cả là anh đang đài nói nhìn nhớ bà mình chân tế nơi tại liền được khơi vô tự đạt đối lồn chà bà đẻ nụ thai lực làng bánh mình slap tư vô chạc cô đoàn nà đoàn đấy nè slap nơi tự ọt bàn đấng bóng xong đây anh chân chứ bà anh chân á nhóm xô lộ chà cực nế sẽ đằng chân á đằng tình chân thầm bóng chứ bà anh chân thầm bóng bàn đoàn bế thờ ở xa anh chân thầm bóng đằng ở mình chưa thầy anh chân á nhìn em chưa chân á tớ đằng chứ bà thả nè slap tớ toal tài thơ tẹ khả nà nộp vào tiết mặt bàn đỏ xây là vi tiền năng ấy chẳng tử chỉ mỗi nè miền sầu tia gì ca năng ở tư sền nè thơ hai ở tư bê tá an ở mô tần nên nè slap tớ tệ o tụ tu đắng chăng đài mền vẫn đăng này nè bởi lột tê mà cả nó mình đắng bắt đây đâu đặt thơ ta nhận được không nè mình ở trận tục trận bàn khai bàn mền khai tiết đại hơi nó ngồi thục chẳng mới ngồi tập thục ở vô vậy nhỉ tờ kỳ chế hết nhìn nhau khơi cái đại chư nâng tới cả trình mình cái nó kỳ đại hơi cái chẳng mà ở thục kỳ vô vậy nhỉ xưa tập mấy bàn vô vậy hả máu cà na còn hạt xài thuộc đừng ở từ nó còn lên vô ấy lên hộp ấy còn hộp tam xài thuộc hả à. Chắc là đây để dưới thọt ngọt đừng có mọi hạt xài thuộc chạy nhớ mấy mày tờ mờ chui kết kia mờ nếu còn pha lộp tê khô cho nhớ lộp nắng lộp lực lạc mà bị chạy mờ rương chắc mèn mình sọc hôm nay dưới tầm lộp đang bị đam lại máu cứ ai ta slap tới bà sân chia thiết nó không cao miền đã nó lơ thơ lơ hăng rứ còn miền con rồ môi tốt đã hái chết và sân đặt ở thuộc bây giờ say ngày sần đồn ta mai ơi chị đồn cho ta ơi chơi mà sẹp sau đó con chào thơ ao không ngày sần xong rồi con chào bàn sọc bàn chùm ra ơn ở con chào rô si miền bàn mồm hơi cũng sọt ơ cũng sọt lấy tự bàn ơ mà bật ngay tróng mà vĩnh chi nơi đó mà sân đất đại nhìn nhau mờ ơ tật thú nhìn nhau kết ở mình hay bọn ở à lâu bà dựng chưa bột xà xà ná dựng căn bột xà xà ná mến bọn sắp đây mà hả bởi rốt lơ bởi bộ bài đời cạp chung bắn bàn sắp đáp với mình chăng hay nhau mẹ ờ và Pride chỉ nhiệt và bát bơm với sao rương rương xa nụ viên xây Pride nó rương nương rương niêng vì miền là cả Pride nó thọp chè cực này vậy ta ấy bà sân ai tập toán từ tu lạc bàn clean nhàng na cả đời Pride nâng hội tư ai Pride nâng còn từ tu lạc cả tê thơ toa tay rô nẹ miền sẵn đội niên về miền là cả bạn chân ao nhom sliệt bè những mạch ốp ba sọ lục nẹt sầm bơ cục ni ai bậc nhom vô tư vầm bàn phong chân lục cục ni chân ao sầm bột nhom sliệt đền đắp rồi mới là na tầm sông sầm hai ao tư là đăng tới hay là từ ao nhom bàn một nhom mà ao tư mẹ miền là ba sọ cùng bơ rồi nẹt cho tơ chui sầm bơ con ông đang sầm van là phúng con ông còn pí với trẻ mau chân ở ba sọt mà nét tùm xong xa lại cho màu mẹn ai tớ ở tư ai niêng năng tất bàn mẹn khơi cho bà màu chẳng hay bà lục tì màu chẳng bà mình tập phụt như người này nhìn nhộm hay còn chưa tập bà phụt đây nhộm mẹ nhộm nhộm ấy mày giải tích lụa tớ sẵn sẵn mày thập bà phụt như người mày giả lâu nào à lâu mơ rương bà bát bâm về xà để mà dùng sạch nó chết bè nó cơ lớp chùm nói nâng ta xua bè bà ông lưu xùm lên chạy cho bà ông thật nâng ơi bè chỉ nhiệt bà ông hơi bà sân chia mà hạ bà bật màn thơ tế ọt miên là nà thơ tế bà nhiệt bà mà hạ bà bật để chăm mò cao sập bì cạp hơi chân mà hạ bà bật cua nà thơ tiên tớ bàn xùm rạch đòi nẹ sạp nâng hơi ọt miên là hạ bà đi phô tế thơ mà xá phlịch nó khơi ở đường ở tứ Pride ở bàn tử tù lược tì bí phlịch tiết ở bàn tử tù lược tì bấy ở tứ
Ít tiếng nô nhiệt tây năng hôn tốt sốc của ta hôn được nhiệt để giao tiền nên chô miên đó nhiệt bọc nhóm. Sốm nhiệt đó bọc nhóm tầng ọc nấu tự tùl ban nó sẽ đầy sốc cho. Bài ban tự tùl à là kê đầm mạch, bài lục sống đầy mong chẳng chưa bài ọt. Chưa mùi tiết đó nè. Sa nổ viê xây bài. Tế hở ọ rương bài năng ngồi đọc ở hơi chẳng kết khỉa tiết. Ờ sa nổ viê xây bài bong sậy bong pro bong sậy ở bụng mặt đài hai nâng khuôn lột mùi cái đau bị đắng mới cha đặt thế tặng ngon tay chùm buôn lột đây tới buôn ở phnom sa là vía sậy nế khơi mà sang rồi tới thay cùng khơi mà sang rồi tới thay cùng hai xong mai ở buôn mai ở mà đu mới cha đặt thế sậy ở con này thế nhọt nè thoại hình cùng nè tư ạ bàn là thoại hình cùng lục tầng ao lọ nâng miên bà giáo cháy phà lâm lang căn là chân năng đà xong ghế khơi chứ nọ bà giáo cháy ta thoại hình cùng nâng à bà xong bà kê mến và dương tầng ao mến là nhôm nữa thà đi ọt miên khó màn tí đó hay căn chân năng nó cứ căn bạc này đà bật bạc tè kê mến nhịn nhầm tại cô nâng nâu tử sát rộp vì khâu xong cắt ở đó bè mộc của liên rô bè sở đây bọt anh chăng nở rô anh chăng rồi hốt tỏ mẹn tên ta chua bè mà hà nón phai hình cung mà nón sở lãnh ở nón rồi hốt ở phút mà đáy nó cắt cà chọt bà ấy nơi tỏ mạng nâng tiết chụp miền côn miền mai miền ư miền bong miền ôn ấy á tớ tớ nhóm cắt chào tử à nón khơi nhà nất hào tử bùa tớ là bùa hình dây bị ở phút mà đáy bong đừng ôn cái chủng ngữ là son đờ rô slap tầng ơ nhầm rút tầng lốp mũi tầng bố slap tầng ơ slap tầng ơ tầng prai tầng ơ ọt miên son mũi đi cho đại school tầng bột xa xa nạ phỏng sẽ đầy dưới kê tiết tầng prai hay dương ở lâu xong bố nà côn sẽ đầy dưới mai nó tầm xuống xuống sẽ đầy dưới ai lên mà bật nà nhầm nở nhôm thọp khơi nhọt thọp chuột đấy nè miền cồn đó cái còn kê còn ai không tích chẳng ai bàn miền ở đường ai sạt say nhôm mà sạt tê chào lúc thọp lư đường đang đấy ăn sạch cô ói ăn đâu mà sạt nào sạch cô một phần bạc đấy ăn tới mà khơi được một phần pi nót thay gì đang lụi sạch cô hồ tao mà vĩnh ta ăn tê sạt tê chào ăn miền bàn lụi hồ tê say ói phong du phong bay rồi hồ đỏ sạp tử tớ ban cha như ta sát nhôm sạt tê chào đôi này nhổ miền ở hương đang mau chân còn miền tê khác cái đây ở dưới mà plech nước khơi tớ đam mà pui prai cho mở nhổ đối côn đó mai ơi nó kê tập sầm pia lốt ta sẽ đây vậy kê thoại công lốt mà sẽ đây vậy kê cao prai tổng ơ côn tập buồn nó lợp nôm xa nó vỉa sầy miền bị khẩu sáng cũng buồn ẩn rùm tầng lộp mới đọc ẩn lốt cho mà ban ở bàn trường phnom bằng hai khu này lộ khởi bằng tay lộ bạc bàn chạp ở đóm tập bằng ba tiền tử lớp tí pi bằng hai tiết ở chạp ở đóm tập bằng ba tiền tử lớp tí bảy bằng hai nhòi khởi có xô xây nóng ạ tập nhóm của ná bạch nóng ná lộn chá thlọp chỉ nhôm bro thlọp chỉ nhôm xây ní kì rọp thlọp chỉ bom ní thlọp chỉ phôn à lâu nâng sẽ đây khuyên nà lộ mà cha hai miền bàn ấy bò đi phô tê miền trên đây ấy nhôm khá mau bái nó khá nông bát thông mà có miền tức à thông mà có sử dụng đại tức á nhóm sẽ đây tức khuyên bái khom vô ta hơi chói chắp mình bán nhìn nhóm chắp hát bán bật tức ai tớ rừng nội đồng thmọ bái ai tớ tớ chỉ đông đáy cái đau từ tua viêm bán chân bà lô người cha chong ở nhóm của ná xong rộng nẹ miền sàl phòng dục tư chun rư bà kê nẹ miền sàl lốp kê tà nà nà miền sàl chết rực rốt khơi bị khâu xong còn buồn óng lốp nẹ miền sàl dục tư bà kê lốp ở tư ở nhiếc bàn tới nhóm bài tực nặng nhóm mơ kê tà mạch bè có họ dương ở ai ở lâu nặng hay chưa bè đây chưa nấu tại chưa chắc phần thầu đã đốt tiền đang đang thừa mấy thầu đã đốt chưa phần đâu nấu tại chưa phần đang thừa mấy phần thừa trắng nó nhôm mà là nhôm nở đang đội bị kỳ thạ bồn có thớ chờ có cắp sạt có dầm lắp ra có phật chưa phần đang thừa mấy phần đang đã trắng mét phần đang thừa mấy phần thừa đã trắng đã hơi thừa đã liền trắng đã hơi em đang kêu là mày
Ní mà còn là lực lăng và chạy trạp nhôm tê. Khmau để slap tới bệt lục sống đầy hai miên ban một lịch một lụi nhôm đạn nâng mục nâng tê. Đôi dương bởi kênh bởi xong chân mến khmau mà hộp mùi xong tê. Bởi kênh của cô khmau mai cho chất của cô ở bán sở lo của cô. Bởi kênh là sở lo bà hơ khmau mai cho chất bà hơ ở bán bà hơ. Bởi kênh bốc cả sang bốc xoay khmau ư khmau mai cả cho chất ở bán đòn quạt. Hãy cái ôi thuốc nó có bài lộp cái bọn này. Bài mà chan mau sầm lo mà chan mau. Khmau mai ơi, khmau ư ơi, khmau dây ơi, khmau ta ơi, khmau bọn ơi, khmau ôn ơi. Sở đốc khmau bà hai chết mà rồi khmau. Mà hộp bài bần năng ta đã mùi lộp nhau mà. Hay ta đã ông toàn lộp đấy. Đội mà thma ấy vẫn mà ôi khmau ta đã ông toàn nó. À lâu chưa được khmau mà ta đã mùi lộp ạ. Tam bất dương và kênh lốp mến ban và kênh hơi nâng lốp chăn mà cứ ước đó khmau ư mà cứ ước khmau mai mà cứ ước đại ọt tê nhôm. Bởi ban tầm mạng nâng mến và kênh dịp bố lốp khmau dùm xliệt xa bóng pinh khmau cho hả. Hay đó bê xliệt xa bóng xliệt ấy ọt tớ ạ thma lốp lốp xliệt xa bóng nhôm và kênh má. Khmau mai nhôm khmau dì nhôm ta nhôm xliệt xa bóng nơi sọc khmau nâng. Mình không ai đợt tê cái sao chứ mà ý dậy ổn á nó. Còn chào phượt bọn hát chứ cút không ai tìm hổng. Liệt sẽ bọn lộ khởi nhanh nhiệt nhau mà. Phát bàn chân tê ẩm nách này. Bọn bàn phê dương và kênh chứ mỗi bạn để kia cả. Chúng bố lục nạ miền sân năng ạ. Nó nhôm sáng áp ạ. Và bạn chết mõm mà sáng áp ạ. Năng. Mình mẹ bàn là sai dương và kênh. Hai bàn đó cứ ẩm lên đời lộp chán ọt tê. À sợi lơ chú mới nẹ miên sơn đôi tòa và chị ảnh chẳng. À sợi lơ tư đo nẹ sơ lạm. Chẳng hay bàn cha lô ạc cháu trong chuyện nói thả. Bỏ bày bân cho mình bị hiếp bỏ tới bân tác trâu đời vô chẳng hắn tôi và kênh lô. Thầy dưỡng mình kinh tế nè. Bỏ bày bân bỏ hỏi. À chẳng hắn không đang đam và kênh lô. Ở đó đoàn mong bỏ tôi bỏ. Cục đạc nìa. Bài đạc nìa. Tôi là bê chẳng hắn và kênh lô. Không vô đời và kênh lô tiền. À lâu dân kết bởi chùi bởi phía kìa bởi nhiệt nhộm. Mình mến mà lực là để ý. Ây thọp ta xe anh chẳng ấy lúc bà lâu kì mà ôi ấy lên xe anh đã hỡi. À lúc thay lúc bà chị ạ mấy lúc bào lâu à mấy tí. Ờ, nâng ấy. Hay bà mạng mạng nâng ấy lên mạng xe anh ớt tí xe anh cho. Tại xong cùng phê chẳng hẳn từ vọt phòng. Nè nhộm nè. Ý tiếng đôi bà mô sân bí ấy. Từ từ ọt từ phần tay cua kết tay nè nhóm bạn đo nè slap cua phơi chẳng mệt. À lấy nhóm còn nát phải chạm vào thay phần này. Và kê là nụ thay tích tiết chẳng dương rồi còn lại chọc. Thlop lư kỳ tha. Chẳng sẽ đập. Và thlop lư kỳ tha. Kỳ tha bờ mai ơ slap cốn phơi bọn ỏi bàn. Và tư ỏi bàn. Ấy chứ đó là bê cốn slap mai ơ phơi bọn ỏi mình miệt phơi bọn ỏi nước bàn này ọt. Miên nè sẽ đọc khá kể tê xua thầm mát à. Bà con sẽ lắp mai âu thơ bọn ai chẳng ra đây. Miên bàn đi. À lâu chọn về nhẹ ở phứ bà kênh là nụ thai cho. Lộn nè thơ một sáu cân một sáu hồi hộp một sáu lục đặc ngày. Nói nhôm đó. Nói ngày xong rồi đặt niên thì môn bà kênh xùm nôn đi. Tam bà tây xong ạ nằm mô tệ ni. Sa thuộc sa thuộc sa thuộc. Chẳng ngồi ai nhóm mà. Chẳng đời nhóm bàn triệp này nhóm ná. Đời ẩm nay và trái rốt. Phút thờ rốt tần nạ, thơm rốt tần nạ, sang rốt tần nạ. Đôi bệnh mà hạ thầy rồi mình là dù bệnh ông lục bàn. Bởi một bệnh bệnh thêm. Mà tam bạc bọt của Phật Sát Sá mô khuyên thà. Phụ rốt chúc chất. Mà xong mây tầy nhóm chẳng ngạp nó có thể tục sân này. Má, chẳng ạ. Đại ẩm nạch này rốt và thó này nhốn. Đôi sự phía sát khmai môi và kia tha môi cả lái lục bồ tha. Sắp và tiên nắng, thom và tiên nắng, chị nìa tệ. Thom và tiên, chứ nè hoa tiên thằng buồn. Hay bởi nhôm nhiệt bàn sẽ đạp mạnh mạnh năng trắng. Nà, chẳng hỏi nó có đăng thà. Chỉ hai chỉ Paul ná. Nà, ở lời này nhiệt nhôm Phật bò sát tương lai. Cũng bông trăng trắc sẽ đạp thom và tiên thò tì xná. Đại dục chất tục đặt. Nà, hãy bà mà hà thay đó mình là dục.
Prang lo ban sua tha opok ma dai dai kwat ban totul marana phiep to kan prak lok khang mok hai mien koun chau pro srey na tang oh thoe bon tau nang ta ban mon ban ne thama do ye sdap chang mae nay nyom samnuo mai nang atthane chang hay nyom mae nay na ni chuay khnia nay nyom pro thama mon sou chong cham nay cha hay nyom ne na ayu 3 chieng hay cha hay cho mon khmeing la cha mien khoh hay na mae nay nyom na nang chang cha hay ayu 3 chieng hay vo khmeing nay cha chieng mon thama mien toan cha krut cha kreay na thama la cha hay cha chieng mon mon khmeing chăng nhôm nhiệt chỉ Phật bảo sát từng lai riêng đi bà sân chỉ dương thả đạp thoa mà đá và bạ yul là nhôm và bạ yul là to tới pra cẩm nận tích to là pra bảy nhàn tích bởi vì thả sáu sáu ma thị bảy nhà can na đáp ban là sáu ma tiền sáu ắt là ban là sáu ma tiền sáu plek kết nhôm là plek sáu ma thị này sự ma thị nó cứ chia vì sao mà lấy môi thở sự ma thị bên này dừng dây tam bẹp bật vì sao hôm nay tới thạc ca kết thằng anh nè ấy đó là kết hết cứ bên bảy nhà chẳng đôi chia pra maha thê và ông lục ban xua mình chẳng nè ai chạm thay một tí tam bất ấy mình chỉ xua ấy bên này ai nè là tập hiệp sự mặt tập hiệp bên này xua mình chạm chẳng khi nhau mà cả na xua vì sai chuyện địa và kín chồng tua Phật mà hà thê đó miền này giúp đo chùm ra ơn nâng sông chùm riêp đo nhiệt nhôm Phật bò sát tam bạc bót của Phật sát nạ. Rương này nhiệt nhôm Phật bò để sát dôl chẳng ná chỉ rương mùi xênh. Văn tay rương Phật sát nạ lúc chọn bình chạy. Hay nhầm gần đà thơ má cơ thật chọn nhếch ở đạch vì khuyên tịch. Vì rương bánh hà miệt đa bì đa để quạt bàn sát bát bong chỉ vật tớ. Rương cơ thật câu này bàn bát bong chỉ vật tớ Phật mà đai thôi chun tớ câu nốt. Mà ban rồi có dẫn na dẫn ná rồi bảo bạc dồn ở chân ấy nhốn ha, đó là miệt đa miệt đa xa lạp tới câu phư bốn nắng vì đôi chỉ chừng rai chỉnh chọc anh ấy bảo sân dương xa đạp hết phó đó rồi bảo bạc xa đạp ấy nhốn bắt nạ dây tam phút sát sát lúc ban xâm đánh thật cực cọm chỉ vết cứ ca xa lạp bỏ một nút ớt tha này anh mai ấu rứa có câu trao pro xây tới nhốn chẳng mẹ đấy nhốn nên dì rương ca bất ca slap ca bạch prot pra cứ vọng lục ban sầm nay tục hết nông lục và thoa tiếng bầm bay và ca nó nhộn lục cả thoa tiếng bầm bay và ca nó cứ miên sờ sờ miên đần tía nà miên dốt ật dốt miên sốc miên tốc miên chuốc miên bạch thế nhớ nhộn chẳng dương ai ro bình châu thả ca na miên cá cứ miên slap chẳng ca na miên lõ cứ miên là cọn chẳng chẳng rương để tha ở bộ mà đai thưa bon mình chun câu để slap bắt tao núp anh đang chỉ rương môi để tha thưa mà cắm pro ông lục ban sầm đai như đôi cho hình tá nhôm thả mà nô dương ca máu với cam khóc nè cam chia phải chay để ca đai để ca cầm nát ca chẳng sát na miên cam mấy bay chay chẳng mấy cam đang ấy biết đôi chia sầm máu đai ăn tối tao tam pran chẳng đầy nè đôi thả nè sao mong để khuôn này nó nhôm là cam na để dương phớ cứ dương sao mong để khuôn này hay rương mới tiết cái chân dây thà rương ẩm pư là o được bón dương của họ nè đặt tay bán bàn tay dương mình ái của họ khuôn ái nằm chất khuôn này bàn chân nhôm như tầng o pro sợi tầng o đăng thảo vây chi của sao đăng thảo vây chi áp của sao là vây chi pleo chất bón là vây chi pleo chất bát nhôm như đăng ấy nè chăng nhom rạc na tham chăng chẹt rương pành ha bộ mà đại sát bát bom chỉ vật tới cứ chăng chẹt tam phật sát na bài phật sát na lục chăng bà sơn lô ban sơn đại tha ca bài bạc prot praslap bộ mà đại con trâu tưởng cứ ắt miên ban bài chạy ắt miên ban bài chạy pu pung vung tờ câu miên so cro tham ư nè hay ca sát nắng xua nhiên nhôm lên tình chắc thả mình nuôi dưỡng trộm khnhiết trâu được sập nơi cái lạnh tia là mong cái dáng bệnh nhổ, nè, ca sập bao mình nuôi dưỡng đó nè, ca sập bao mình nuôi dưỡng trâu, tại sập nơi nòng tia, tại mà đo được dáng bệnh, vì ăn tiêng này nhổ, ca sập này nhổ chuôn ca là, kha, sập nơi tập peang tật, kha sập nơi plu, kha sập nơi trồng thau, kha sập nơi lười thau ấy cái gì nhổ, kha ca ăn mò mình toàn ban khơi lười bẹt tật phong sập từ bình tật. Chẳng rương này bà dương ở ban kết vì tôi chỉ viên ca tội chật
tôi chất thắng ở phục anh, mai anh, bong anh, bong anh, lục bu anh. Quát mình đai thơ một bơ ba bay mà lừa thơ anh chia bởi xếp cứ mai anh chỉ tí giữ lãnh pinh chất. Má, cứ quát sạp bắt tơ bởi đô chỉ đai quát á. Dùng sao bao phát bắn á. Bởi dương dương một bí cam chia bởi chai dương một kết nó nhớ. Vì con là khá ăn ụ sao vừa đi về chết thở miên ấy. Ca chư chọc chạp ca sử bay hấp hẹp. Bắn á, ca sạp bởi hơi dương ách hai bàn thế ạ thế. Là dương ách vô là ca rư còm vô là bí lì ai mà đó thiết đa mình bàn ấy ạ. Bà chân tì nhôm nhiệt ai tiếng ơn nè. Cứ bà đỏ miên bà phía rõm lô ban xin đáy như đôi chơi thái. Nè để sạp tớ. Cứ nè để rô nâng trâu thư bọn. Nè thấy anh ấy là thma tha. Cũng đã thma anh chẳng phân ạ. Tớ tam trus đây ông lô xin đáy. Thá sang cả hạ thoa. Sang cả hạ thoa pram giang nó nhiều. Sang cả hạ thoa thằng pram giang nó. Nè bà rê chía miên thoa pram giang mà lỡ phải chia được riêng. Hãy miền đa bảy đá miền thua pram giang từ lỡ câu. Hãy xa xa nó xa miền thua pram giang mà lỡ cừu. Vậy tới cứ pram pram giang thì ôi. Hãy ạ thơ ma sau mình chạy lại nâng một thêm tích vì riêng bánh hả. Miền đa bảy đá nè miền xa một hạ thua mà lỡ câu. Hãy câu nên xa một hạ thua từ lỡ miền đa bảy đá. Nè thà ạ phúc mà đáy bởi con xa lạp bạch tới câu. Cứ nâng nông miền thì ca tìm pram kì hào ta. Nè, tẹp hẻ nà nó bà tiên năng. Nè, tẹp hẻ nà nó bà tiên năng nó. Cầu nóng trâu tả miên cả tắp và cách thơ tẹp hẻ nà nó bà tiên. Nè, ní cứ chỉ tuôn được ti bọc con. Hay đó là mà đai ở bốc chân đá. Nè, nè, châm con, bay bay thay để xa con. Chạy trọt xâm bát ở con. Nè, hay chạy trọt xâm bát ở con. Hay cứ xâm lăng tới đây. Mê ta kạ rà nà mô đi ta bê kha. Hay tam đồng bê mư con sốc xử vai chia dừng ná. Nà, bà con cháu nâng rô xì miên ban riêng cho mà bì hay dân tức sẵn lúc sốc sở bài tức mà đáy thì nhâm riêng xóm chân tức. Hay bà con cháu mình ban dịch đây sốc này mà đáy nó bị bác chất chân tức. Nà, phần này rương môi sẵn đánh bẹp xê nhớ bà nà. À thầm mà cháu mình chạy thì rương bánh ha. Nè, bục mà đáy để quạt sẵn lạp bạc tớ nó. Con cháu nó trâu tay nâu con ông bị đại ca tì prám thá. À nó bà tiên năng rồi. Con cháu trâu tại phước bôn tẹ khả nà nó bà tiên. Nà, trâu thật phương bóng tẹt nà nó bà tiên bố. Bà xa mà xa mà bốt bà ông lô bàn xa mà đánh miên hai nà mối. Đại là o lơ hẳn bí tẹt khả nà nó bà tiên đi tên này nhóm. Nà, ní chìa khlâm xa này bà thoa. Ní chìa khlâm xa này bông cửa xa đại nhôm nhiệt. Bàn thơ. Hay nâng nông bên này chẳng tẹt khả nà nó bà tiên đôi nhôm đang ngay thà. Bóng đấy bóng tẹt khả nà nó bà tiên mà rồi tháng ngày. Nà mà rồi tháng ngày. Chẳng dùng khăn á, cả là anh tệ cả nà nó bật tiên á, cứ mình ạ tần này bẹp năng. Hay trong này thang này sẽ sạp tư, tự tuôn mà tự tuôn lưỡi ban xâm đá anh phí khẳng đàm chẳng. Nước nông mê đề ca tì môi đề nhầm cả nà thơm áp hiếp. Này xâm đá anh phí khẳng đàm chẳng nó nhớm. Nè, này chỉ rương môi đề tha nhôm nhiệt. Bạn phơ tẹt khả nà nó bật tiên á, tam bẹp bọt bộ phụt sát sát. Mình bên chế bộ phê ni khâu bộ phụt sát sát tí này nhớm. À sài lưu dương mình sử thịa nhu. Sử thịa chỉ đam hết, sử thịa chỉ cổ bụi. Nà, bà nhô mắt mình sử thịa chưa tha thương bọn nâng ban. Bọn tẹt hình nà nó bởi tiên nâng ban. Bọn cô lại sạp tơ tế, bọn nâng ọt cao tử thịt. Nì thma, nhôm kà nà thma chăng một chạy bọn nắng hay. Tô bây thì nhìn nhôm sạp ban rưu cơ bè mà hát hay đó mình là dục. Bọn ông ban sạp tơ mình ca khó chứ cốm. Xong bọn ông chui bằng bánh cái nà. Xong vào ông chơi bằng bênh bằng thang phong thế ná. Cứ xong khăn tè phải tôi chắc cả về nhẹ bằng năng cứ bạp năng. Nà, tam là thật phíp để ách đăng bằng năng chắc nhóm nhất xong ạ nó mô tận đi. Xà thục, xà thục, xà thục. Khởi nhẹ ngụ buồn nhẹ nhóm. Thầy bà nhẹ ngáp lên giấy á. Micro ngay ở đó là nó bàn lò và xôm lại nằm một tuần đi và lòng cha bệ hạ nụ thai bàn về chuyện non ăn tận đây đấng cư ai sắp bàn
Hãy nhìn nhôm của vị phía trong trình nội đề thà. Mai ơ sạp tới con cháu thuộc bọn ai. Ở đó mình chỉ bằng hai chân ngọt tì. Tế kỳ chân ngọt thà. Cho bà sân chia con sạp tới mai ơ thuộc bọn ai nè. Ở ba này ớt. Ba này ớt. Hay chừng ở đây ớt. Chừng ở đây ớt. Ất miên chừng ra gì đấy á? Ất miên ai rô xì đại đấy á? Đó. Cho cái thà mùi tiệt. Nếu mình biết thơ cả thân rô xì bàn kia đó mày. Thấy chưa kê đây? Chưa kê Ất? Ất chưa đây. Còn bà ở đó nè, bông sư kìa. Mình chưa nghĩ thế nào nhôm nào. Đó. Chân công tôi chưa kỳ nghi ba bà hai con khuôn ai sạp tư và thạc phương bàn phóng cho tùm rôn thôi ôi nè đợt tí mịch bàn. Mẹ nói nhìn nhộn. Rương tầng hoa năng ai kì ôi kích tầng pì. Lùa cha chân can còn bằng riêng dương thành chê. Có ta bà khơi chùm đánh xong complete khơi khàn. Bà mơ khơi sát xong complete ở rương xong. Bà mơ khơi cùng hóc xong complete ở rương cùng quạp. Thầm ở đa ngay giúp vì chỉ cù đường khí. Thấy nhé nhận nhầm. Nhớ không? Lư ớt nè. Mà thả tam lục môi ở xoang là ngồi tịnh đấy. Bà mơ khơi chùm nánh. Nhiệm mà cần nấu lư con nặng. À, mà đón tiền. Bà mơ khơi chùm nánh. Complex ở đường khát. Mơ khơi nẹ sát. Complex ở đường sọc. Mơ khơi cổng hóc. Complex cồn quạp. Thơm ở đa ngày giúp. Chia cú nâng khní. À nâng mô tình ni. Điện xoay là ngôi tình chứ. Nâng hả. Chẳng lúc ai phải chạy. Thả thớ ở khơi nâng bì phần này. Công ban tập bì mai ơ sạp tơ con thơ ai bê. Chạy đón đôi ngày nâng chân mà miên ở phục mà đai thơ ao vậy nhau mẹ. Đó, chân ở nực khơi thả con của vật đâu sạp đây. Mình men tua, mình men bật toát trâu thả cao mò chạy sạp môn khmê như thế. À lời kinh dây chân chạy chạy sạp môn khmê. Ở thể khmê có ta ngọt môn chạy đây nhìn nhau. A cha vô ký quạt men đột tần nẹ sọ sò rồi nè. Sọ máu quạt đột bàn. Nói nhôm nọ. A cha vô ký quạt men đột thế. Ta hình dây bàn đột mình. Mình đột ớt thế. Ôi ta ngọt đột bàn trong ớ. Đó. Men đôi ca đi. Ca. Bà ta cha cha cầm đó bàn ca. Tại bà mình ca bàn. Tại bà rương ngọt mình có đột cha có đột nhìn nhôm. A cha có đột lục xong là đột đột. Ôi ta sạp. Mẹ nói nhìn nhôm. Tông ơn nâng ai, bánh hà nâng lực lực lăng thả. Mình men tế, con cháu thôi ôi mai ơ vậy nè. Mai ơ có ai thôi ôi con cháu ban. Nhiệt mất có ai thôi ôi ban. Sầm khá là rương ở tư ôi nẹ sạp ấy ta. Rương bon ban đo nẹ sạp ở sài dương thớp. Và cóp đời ơn là bó tẹ cả nà nụ bật tiên. Rương thả khuôn ai bạp thôi ôi con ở tên. Đờ. Chắc cái lực lăng sầm nua xua môi tiệt thả. Bà sân chia con tử buộc. Mai ơ thoại cùng lục con ba bởi ọt. Ba bởi ọt. Ọt tể cho bà con ọt buộc. Mai ơ thoại cùng con ba bởi ọt. Bạp mai ơ ơi bạp con. Bạp con mà khơi dây mà nẹ nhũng. Con nắng sở văng prức sở văng lửng y. Sắp từ ngày nắng chi mai khmê nắng chi đó lê. Mai bà ca ni mà ham còn ơi chi. Ất phong sẽ đạp giấy bọt chứa vài cùng côn nó vẫn nhủ. Ao lục côn này lục côn. Chụp chì mày tâu nà côn. Mà kê nà côn. Côn đọc bê sở văng bê nức bọt chứa vài cùng mày vậy nhủ. Nế bởi xong khuya mà đoàn mà đẹp đây ta. Bần tay bà mày vài cùng côn. À nâng đăng ta côn nâng triêm mà hỏi tao. Ờ triêm tao ná nhủ. Triêm tao than xua ấy. Triêm tớ prét ở hơi tớ. Tại bởi lô côn nâng kì bố. Dương thua hình cung lô côn mê tớ tớ ấy. Cầm áo ấy tay lô côn tớ thua hình cung nhôm bố sọ. Hả nâng bà bởi tớ hẹn nhôm ạ. Đờ. Mên an bồn xạ nhôm mê lên côn nâng bố lên sạp tớ bọt chương thua hình cung nhôm. Hả nâng dạp tiết á. À lâu ni.
tam bệ vì nấy mà dương kết ở đa tớ và xong miên tu nở tí thoại cũng và sợ thế đó bạn là rương tam tu rồi tu khơi tam tu rồi tu ở năng đăng tê màm hiền thà đi bờ bàn tay và xong ở miên tu nở tí anh lực đầy đạp và sợ anh chơi ở tê nhiều mai xong bây tại bệ mà hạc sát đấy nhở có trâu thoại cùng bổ sông ớt miên bổ sông trâu thoại cùng bệnh hạc sát tê nè nhôm nè à nâng tam vì nơi ông bởi chứ bà luôn bần tay hiền thả đi bờ nâng tam cả lạ tê xa ta bảo vây để dương mơ khơi bàn tay bảo bất bảo con tâm hóa nhôm thoại cùng bảo thơm á có thơm á ạch lược đầy chết đây vì ớt trâu tê trâu bảo thơm á nâu thơm mừng chắc nè nhôm ạ vai thoại mà nếu mừng chứ cả bò nhom sọc sờ bay tập anh đang cho còn mà đây cái thoại cũng anh ao thoại cùng kề đấy đổi châu về nhỉ anh miền tuần ti tàu thoại cùng tê nhom thì dây chỉ môi và xăng thì dây chỉ môi ấy nhom tàu cửa đông tam tận nạn giang nam minh chỉ miền tân na nước cầm cái miền cật cầm à lấy dương mơ khơi pi này đời mà lược chẳng bà khơi chấm đây cầm lấy đường khàn bà mơ khơi bon cầm lấy giải đường ba vậy nhom mẹ ta bề khan đâu chỉ môi bon yu yu tớ an để chết đất lục yu yu snat snat lục yu yu tớ vọt trên trôi nhược tớ yu tớ bạc chiên ở đây tớ vọt tiền an là score chết lục á nhở à lúc ở miền biển che hơi thoại cùng mấy lục vọt ấy chạm lục vọt kia đôi lục bả lâu ấy chạm thoại cùng mấy lục vọt dương bạch thoại nè ắt ắt tự lục bên tao mà bọc không tại vì anh tớ thoại cùng mà thay nè đường thoại cùng chỉ đường bao nhôm à nắng ở đây ta khơi bón cầm play giải đường bạc bà khơi trở nên cầm play giải đường khạt thở à ngày trở nên play giải đường khạt nhổm hay bà khơi sát cầm play giải đường sọc khơi sát sờ lạnh plet đố sát nè lo nè và sờ nè đôi dương khơi nhà một tô và sờ đố đập bay cho lo á sát á một tô lo nè tôi vô một chiếc plet nước khơi nhà nắng bạc tôi bọc niềng ngọt plet nước khơi nhẹ nhổm và click nó khơi nhà nó cứ là sạch na anh đang lừa na xua cái nó rút là anh lỡ pro là mau lừa pro là mau plau chia lịch bay ngoạp có pro đấy này nhở anh đang về chẳng bà dương khơi sạch còn click ở đường sọc đây vừa pon chân đây chẳng ai bàn cha đã khơi liêm còn moi sline plate đó này nhở cả na khơi nhà sạch click nhà nó khơi sọc sline nhô sline nhô sline cả hai bàn đã bay khai chan bọc tích on mà điếu nhở anh đang về chẳng hay mà khơi rương cầm hoa cầm phơi giải rương côn quạp mơ khơi cầm hoa kê cầm phơi giải rương côn kê phẳng kê con tình tôi nực khơi nó à côn và pan sầm pâu nó cầm hoa trôn màn tình tao à ly mà kê bắt nó ở nực khơi mà kê phẳng còn mà đây rương kê tình tôi kê con tình tôi thả kê nó vả cọ thả kê được mình là o dưỡng người đua để xa kê dưỡng co đăng côn kê co dưỡng khơi cầm hoa kê có cầm a khăn cầm ba kê à ai ọt ọt bán cả ọt ọt tư thôi mà đa tháng ngày giúp vì cùng khá nia tê nhôm mà đoan giúp mà đoan tháng ngày mà đoan tháng ngày mà đoan giúp chân ngay nhôm ấy chắc thà mà đoan dương mà đoan kê chân ngày hay phía xa nè linh biết có cái thà đấy là bay tay tờ rê mà đoan dương mà đoan kê được khá nia nhôm ấy anh đang bình chẳng chân bởi dương khơi bì bánh hà kê kết khuôn ảnh phòng giang nà mình đại dương ai đa tu nè ti bồ tát chia bon chia cổ sao tây ban cả dương mình thơ đầm bay biệt biên nè đợt tây đây hay cả dương mình thơ đầm bay tiêm tia sầm non pi nè đợt tây đây dương thơ đầm bay tiêm tia nè bon vô mà đại khuôn dương dương thơ tiêm tia nè con nè thơ nơi đầm lấy sực đây là ó vô mà đại khuôn dương hay dương thơ đầm bay rốt bon sầm đại khuôn dương ăn miên thơ sầm đáp ở nè đợt tây tê khuôn ấy phơ sầm rap khuôn anh phơ lõ bàn lõ khuôn anh phơ cọ bàn cọ khuôn anh lư nở nhổm xôm ạ nằm mồ tần đi mà xa thục hay chọp hay lên tê đi đây bàn này ố chùi bàn đấy chạm mà chù đó nàng ca sầm đánh thôi chọp bàn này chọp đấy nhổm đấy dục ai ờ ừ, ọt tì
màu lang lan tật tê vật và tôm chẳng mà nên hai ba này nhôm nát chạm đập tam vật trụ tiền đất mà về ở sơ sườn bồng cỏ cả này gì dù tới có bị ai trừ lực đào mấy tiền đó còn lộ tiền đấy nhận nhôm nhé và năng cho thì chúng mong miền toàn chia nhé nơi nơi sơn đã có mò rừng có rừng năng miền toàn này nhá trẻ phần tê tê trẻ trù tam nhôm này nó ngọt lộ cũng là mong và năng cho nhé nhôm nát cả sầm đầy thò miền chuyển động lên luộc và khát và cả đại nam môi sầm và cùng chạc cục và ông bất bờ được sạt tầng ó, bề mặt ta nằm ta chia sợi ở phía tô đời sự lấy ăn được cua chung buồn nhom cả nát mà phìp nhẹ sầm đầy và thô phong thì chúng ta ăn po rương cả thân á và đòn ngay cả thân chơi từ cả thân phong nhé nhom đấy từ sờ bài cho mùi khnì nhé nhom ngày buồn cả khai cả đặt thầy tầng hai máu ngày pram cả nơi vọt thầm mà cả đi đấy nhom đấy càng không sợ độc còn bị say nhưng mà tầng hai ông cả thân là tiền đang mòn nằng nằm tới hai tới tới kéo nằm lấy hai màu cả bông sư thầy phải chia mà đâu chưa ra mới tới nhận nhóm chơi từ sau bài bồn cho mùi khnề đấy chuyện cái đó dùng chụp khnề tiền đấy nhận nhóm đấy từ bồn cho mùi khnề chắc hôm nay thầm một tiền để bàn thơ hơi bồn của sao bàn bình hãy lựa cái kiến của cùng chắc chuyện nhận nhóm được học khnề xong bàn bồn bàn của sao bàn bài nhá rồi chạy tục cục khnề xong ạ nổ mô tình đi ạ nổ mô tình đi bồn ạ nổ mô tình đi mẹ phòl ạ nổ mô tình đi ai dâng sang cặp bên này, sư mạt ta thọ tê sna son mạt ta chọc bên này ấy, ê vàng.